Buenas noches a todos y a todas. Otra vez me han cogido otra gente para presentar concierto. Agradecemos vuestra presencia en esta noche flamenca. Un día especial para todos nosotros, donde se verá reflejado el gran trabajo realizado en todo este tiempo. Es un placer que estéis aquí un año más. La idea de este concierto surge inmediatamente después de vivir el espectáculo Entre dos pasiones, realizado por mi padre en 2018. Fue tal el ánimo y las felicitaciones recibidas que no dudó en volver a soñar y preparar lo que hoy presentamos, Entre notas y compás. Luis Domínguez Domínguez Parrales, todo el que lo conozca sabe que vive por y para la música desde que se levanta hasta que se acuesta. Trabajador incansable, autodidacta, soñador y ambicioso en sus proyectos. Por ello, consigue hacer cosas de la envergadura como la que disfrutaremos esta noche. Nunca se puede dejar de soñar y hoy lo volvemos a hacer. Banda Municipal de Higuera de la Sierra, cantaores, guitarristas y bailadores. Un elenco de artistas que harán de un sueño una realidad. La banda de música de Higuera de la Sierra cuenta con una larga tradición, ya que después de un tiempo de sequía musical, desde hace unos años el Ayuntamiento de Higuera apostó por crear un aula municipal de música de la cual ha salido esta banda. Poco a poco se fue consolidando un pequeño grupo que cubrían las necesidades básicas para ofrecer actuaciones y en 2010 ya la conoceríamos como Banda Municipal de Higuera de la Sierra. Actualmente cuenta con 40 músicos, sumando cornetas y tambores por las procesiones y actuaciones en la calle, y contribuye con su música en todas las celebraciones de la localidad, además de participar en distintas actuaciones en la provincia de Huelva. Su director y también fundador, Matías Fernández Rodríguez, nació en Zufre. Tiene estudios profesionales de música en el Conservatorio de Sevilla y es diplomado en Magisterio por Educación Musical. Actualmente gestiona e imparte clases en el Aula Municipal de Higuera y ha contribuido y contribuye de forma brillante y eficaz. Con todos ustedes, Matías Fernández. También nos acompaña hoy la Peña Flamenca. La Peña Flamenca se fundó en abril del 2006 y se inauguró el 16 de septiembre del mismo año en una gala. Desde su fundación pertenece a la Federación Onubense de Peñas Flamencas de Huelva. El motivo de fundar la Peña Flamenca fue el de fomentar y difundir el flamenco por su zona, por lo que se ha creado un numeroso cuadro flamenco compuesto por aficionados de varios pueblos serranos. Las actividades que realiza la Peña son además del estudio de todos los cantes, toques y estilos del flamenco, al recibir las actuaciones que organiza la Federación, hacer intercambios culturales con las demás peñas, así como actuaciones en fiestas en Aracena y pueblos serranos. Al carecer de local propio, ellos ensayan y se reúnen en el local del hogar del pensionista. Entre los guitarristas que hoy nos acompañan está Felipe Bernal, nacido en Puerto Real, Cádiz. Empezó a dar clases de guitarra con mi padre en el 2014 y es miembro de esta peña desde entonces, participando y mostrando su gusto por el flamenco y su sentimiento por el cante. Pedro Peña comenzó a tocar la guitarra a los 10 años en Galaroza, siendo más tarde cuando se matriculó en el Conservatorio de Música en Sevilla para seguir sus estudios de guitarra, donde entonces ha participado en numerosos eventos flamencos. José Luis Pastor Pío, natural de nuestro pueblo, es autor de proyectos musicales aplaudidos en los mejores auditorios del mundo. Es considerado uno de los mayores especialistas y pioneros en la cuerda pulsada medieval. Hablar de Pío es hablar de amor, de pasión por lo que hoy nos une aquí, la música. En esta noche estrena una guitarra flamenca hecha en Aracena por los luthiers Joaquín Rodríguez y Modesto Nieto. Al cajón, Luis González Becerra,
natural de Huelva, pero criada a medio camino con Aracena, comenzó a tocar los diferentes estilos de música con 14 años. Ha girado por toda España y Portugal con diferentes proyectos, pero en su tierra es donde más cómodo se siente. Y por último, y no menos importante, Maricruz Prieto, acompañada de su grupo de baile. Y después de la retahíla, comienza el espectáculo. Encanto de Aracena. Es una zambra cuya letra ha sido escrita por nuestro compañero Felipe Bernal. Al cante, José Manuel Carmona, un sevillano al que le ha gustado cantar desde siempre. Solía hacerlo en reuniones familiares y amigos, pero en el 2015, cuando conocí a mi padre, lo introdujo en esta peña flamenca, que le clavaron la espinita y la inquietud por aprender la maravilla del flamenco. Desde entonces participa en las distintas actuaciones con gran entusiasmo. Con todos ustedes, José Manuel Carmona. Suerte. Sí. Buenas noches. Va por ustedes. Pueblo nubense de la serranía, su encanto y belleza lo hacen peculiar. Del origen griego proviene su nombre, sus mitos proceden de la antigüedad. Su fuerte muralla y su fortaleza, cobijo le dieron también protección. Y son dos tesoros que guardan belleza, de las que este pueblo conserva. En mi Aracena, es un pueblo encantador. En mi Aracena, te llevo en mi corazón. En tus calles me he criado y tú me has visto crecer. Estoy lleno de recuerdos, sentimientos y momentos que yo nunca olvidaré. Y aunque me vaya muy lejos, siempre te tendré muy dentro. Aracena, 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 mi pasión. Olé.
Hermoso tesoro, escondo Aracena, lugar increíble y muy singular. La naturaleza le dio su belleza, su malla y encanto te sorprenderá. Su viaje te lleva y a un mundo asombroso, paseando por salas que no olvidará. Se llama la Gruta de la Maravilla, sitio inolvidable que recordará. En mi Aracena, en mi Aracena, es un sitio sin igual. En mi Aracena, en mi Aracena, te llevo en mi corazón. En tus calles me he criado y tú me has visto crecer. Estoy lleno de recuerdos, sentimientos y momentos que yo nunca olvidaré. Y aunque me vaya muy lejos, siempre te tendré muy dentro. Aracena, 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 mi pasión. Las peteneras sevillanas. Mari Carmen Fernández, una cebollera aficionada desde chica al mundo del flamenco, que no duda en actuar y participar en cada espectáculo que se hace, demostrando su arte y su buen cantar. Disfrutaremos de estas peteneras que se tocaron con el grupo de baile de Ramón Aragón en el programa Tal Como Somos de 1992. Con todos ustedes, Mari Carmen Fernández. Te puso petenera, no supo ponerte nombre. Quien te puso petenera, no supo ponerte nombre. Te deberían de haber puesto, madre de mi corazón. Te deberían de haber puesto. Perdición de los hombres, quien te puso petenera, no supo ponerte nombre. Te deberían de haber puesto, madre de mi corazón. Thank you.
que su boca quemaba, yo en su fuego me quemé. Porque su boca quemaba, yo en su fuego me quemé. Y con el paso del tiempo pude llegar a comprender. Y con el paso del tiempo pude llegar a comprender que su boca me engañaba. Nunca más vuelvo a querer, porque su boca quemaba y yo en su fuego me quemé. Amores que se han querido y se encuentran por la calle. Amores que se han querido y se encuentran por la calle. O se cambian de color, madre de mi corazón. O se hacen un desaire. Por dentro sufren los dos, amores que se han querido y se encuentran por la calle. O se cambian de color, o se hacen un desaire. Vamos con la juerga y bautizo. Unos tanguillos flamencos que nos va a cantar Luis González. Un gran aficionado del flamenco, socio de la Peña Flamenca de Chiclana en el año 76 y de la Peña de las Colonias en Huelva. Cabe destacar que fue Luis el fundador de esta Peña Flamenca de Aracena en el 2006 y es el tesorero de la Federación Onubense de Peña Flamenca hasta hace bien poquito. Con todos ustedes, Luis González. Una juerga se compone, según te quiera gastar, de un cantador de flamenco y otro que sepa bailar, un tocao de guitarra y cuatro pa' jalear, y si el payo tiene pastao, ya está la juerga formada.
se canta por alegría y se baila en fandanguillo, se dicen cuentos y chistes mientras suenan los palillos, y si se cuela algún vivo, aunque no sepa hacer nada, pues es el que se divierte y no se gasta un real, y esa es la verdad, que lo digo yo, y a veces hay alguno que diga que no, no. Todo esto pasa en una juerga, ay, con la gloria de Cotón. Si un bautizo se celebra, lo primero que hay que hacer es guardar todo lo que valga, porque se suele perder. Se beben hasta el vinagre y no dejan ni un pastel, y luego pa' que se marchen, vaya tela, don Manuel. Se canta por alegría y se baila fandanguillo, se dicen cuentos y chistes mientras suenan los palillos, y si se cuela algún vivo, aunque no sepa hacer nada, pues es el que se divierte y no se gasta un real, y esa es la verdad, que lo digo yo, y a veces hay alguno que diga que no, no. Todo esto pasa en una juerga, ay, por la gloria de Cotón, por la gloria de Cotón, por la gloria de Cotón. Los tangos careteros del niño del mentidero. Alcante Pedro Chaparro, fundador del grupo flamenco Barrio Viejo en Vitoria. Ha sido componente de grupos rocieros y miembro de jurado de varias peñas flamencas. Canta desde chico y actualmente pertenece a esta peña flamenca, cantando con ellos en cada actuación. Pedro Chaparro. Buenas noches. Creo que de mis compañeros, el menos conocido aquí soy yo. Es la primera vez que estoy aquí en el teatro este y estoy muy orgulloso de estar aquí en el teatro y de compartir escenario con estos artistas. Así que voy a hacer una cosita muy cortita que me va a tocar el maestro Luis Parrales. Soy simplemente hablado porque es un agradecimiento a Aracena. Vamos allá, maestro. Dale. Viva Aracena porque tiene por bandera Andalucía la gracia y la simpatía que reparten sus mujeres cuando suena una guitarra tocando por bulería. ¡Ole, ole! ¡Soy! ¡Bonito! ¡Olé! ¡Olé!
Estos tangos caleteros nacieron del corazón. El niño del mentidero ha sido su creador. Se van aires de alegría y un recuerdo de un amor para la perla que un día de calle al cielo subió. Tiriti tran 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 trao, tiriti tran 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 trao, tiriti tran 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 trao. Ay, perla mía, yo no te puedo olvidar. ¡Vaya, olé! ¡Qué bonito! Mi barca paseaba por medio de la bahía. Una gitana llevaba que del barrio Santa María, que sus ojos son como soles, ay, sobre el agua relucían y los peces de colores. Allá su paso la aplaudía, que la gitanita de mí con compasión se enamoraba y lo quitó a la iglesia fui y con ella me casaba. Tiriti tran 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 trao, tiriti tran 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 trao. Tiriti tran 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 trao, ay perla mía, yo no te puedo olvidar. Allá, ole, ole. Vamos. Vinieron los surumbeles, me quitaron el sentido y hermosos, bellos claveles en mi causa han florecido. Hay el amor de un marinero que dicen que no es de piao. Ay, pero el mío fue sincero y de gran sinceridad. Tiriti tran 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 trao, tiriti tran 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 trao, tiriti tran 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 trao. Ay, perla mía, yo no te puedo olvidar. Tiriti tran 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 trao, tiriti tran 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 trao. Tiriti tran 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 tran, ay perla mía, yo no te puedo olvidar. ¡Ale! Vidalita triste para trompeta. La Vidalita flamenca es una obra arreglada para trompeta solista Luis Domínguez, mi hermano, para violonchelo Nuria González, para contrabajo Joaquín Ortega y a la guitarra Luis Domínguez, mi padre. Esta Vidalita va dedicada a su hermana Gaby Domínguez,
alguien muy querido por todos nosotros, que se nos fue muy pronto. La echamos de menos y recordamos cada día. Siempre disfrutaba de lo que tanto le encantaba, la música. Hoy estaría orgullosa de su hermano. Buenas noches, espero que estén disfrutando del concierto. Yo me gustaría decir unas palabras antes de interpretar esta canción. Y es que hace justo 6 años estábamos en este mismo teatro, en el primer concierto de flamenco y banda, de peña flamenca y banda, creado por mi padre. Y en ese concierto yo dije unas palabras en las que dije que en toda vida de un hombre hay una mujer, esa mujer. Y hoy tengo que decir que me equivoqué, porque por supuesto la primera siempre será la primera. Mamá. Pero después llegan otras mujeres que a pesar de todo se quedan. No te voy a pedir matrimonio, no te pongas nerviosa. Y lo que quería decir es que existen otras mujeres que te dan todo su amor y aunque pase el tiempo y ya no estén con nosotros, nunca se olvidan y siempre están presentes. Entonces, simplemente quería decir que esta canción se la dedicamos a nuestra tita Gaby. Thank you.
hombre del mismo signo, Fernando Abangolá, alcalde Miguel Mor. Miguel está ligado al flamenco desde niño, aunque pasa un largo tiempo desvinculado de la música. Hace algunos años la vida le puso en el camino a mi padre, y de su mano conoce la peña flamenca de Aracena. Desde entonces comparte con ellos esta fiesta. Andando abandonado, Miguel Mota. Hola, emociones y emociones. Paso Mónica.
señor. Una milonga y bolero que nos va a cantar Paco Ruiz. Nacido en Galaroza, canta desde niño. Aunque le daba mucha vergüenza cantar con gente, deleitaba a todo el mundo con su canto en los distintos bares. Hasta que un día decidió presentarse a un concurso de fandango en Huelva, en el que quedó de los primeros. En la actualidad, pertenece a la peña y participa en cada evento que hace. ¡Paco Ruiz! Vale, vale. Luis. Yo aprendí de un ruiseñor los trinos y sus melodías. Y hasta el eco de mi voz. Y hasta el eco de mi voz. Ay, un ruiseñor parecía. Lo encerré en jaula de encaje, que fabrique en plata pura, de oro le hice el ramaje, para que el bello plumaje, para que el bello plumaje. Para su hermosura le di a beber con mis labios y en mi mano le cantaba. Era como un centinela que en mi sueño arrullaba. Mañana la aurora, su trino ya no escuchó. ¡Ay, que murió la voz sonora! ¡Que murió la voz sonora! ¡Vámonos! ¡Muy bien! ¡Ole! ¡Ole!
toda la flor de mi cante. Y se me quebró la voz. Y se me quebró la voz. Ay, como se quiebra un diamante. Lo enterré en un minero, le hice un trono de flores y de homenaje postrero le cantarán los jilgueros, le cantarán los jilgueros. Ay, y Alondra y señores. Una mañana la aurora, su trino ya no escuchó. ¡Ay, que murió la voz sonora! ¡Que murió la voz sonora! Gracias. Muchas gracias. Así canta Huelva. Fandango de Huelva. Al cante, Pepe Pedraja. Aficionado a cantar flamenco, pero sobre todo a escuchar y aprender de él. Gracias a su padre que le inculcó esta pasión desde chico, fue metiéndose de lleno en el flamenco. En Alcorcón creó un grupo y se dedicaban a actuar en distintos sitios. A partir de ahí ha pasado por distintas peñas flamencas. Actualmente derrocha torrente y poderío por donde quiera que va. Pepe Pedraja. Buenas noches, Aracena. Buenas noches a todo el mundo. Y yo soy de los que se saltan siempre el protocolo, pero para bien. Lo primero que quiero que hagáis, por favor, os pido por favor un fuerte aplauso para esta pedazo de banda que hoy lo está rompiendo. Gracias. Y en segundo lugar, si estamos hoy aquí, la Peña Flamenca de Aracena, siempre estará aquí una persona que ahora anda por ahí, que no sé dónde está, que se llama Margari. Margari, esto va para ti con todo mi cariño, mi respeto, el mío y el de todos. Te quiero, mi vida, te quiero. Thank you.
me despediré ya, andando lejos andando, me despedí del coquero, de la finca de la ría, de los barquillos veleros, que pasa más punta un día, y yo le dije te quiero. Seis letras y seis letras tiene Huerva, al horno tiene seis letras y seis tercios un fandango para decir lo que piensa, pero hay que saber cantarlo. De la ría, de los barquillos veleros, que
me pasa mucho fría. Cuando salí de mi huerva, volví la cara llorando. Yo me despedí de ella, cantándole por fandango. ¡Ole! La ventera de Aracena, una copla con fandango. Al cante Leticia Mateo, componente de la Peña Flamenca de Aracena y subcampeona del último concurso de televisión en Canal Sur, Yo Soy del Sur. Actualmente dedicada a su familia por una operación en las cuerdas vocales, pero con toda la ilusión de estar hoy aquí demostrando su talento y su dulzura cantando flamenco. Esta copla va dedicada a Josefa Martín González, cariñosamente conocida en el pueblo como Pepa Alcaide. A ella se la escuchó mi padre por primera vez, repetidas veces cuando trabajaba en su casa, causándole gran admiración su voz y su gran conocimiento. Cantada en los años 30 por la magistral doña Concha Piqué. Con todo nuestro cariño, Pepa, mujer luchadora y coplera, cantando en cada rincón. Allá donde estés, va por ti. Buenas noches. A la serranía, caminito de Aracena, hay una venta en que sirve una mocita morena, y riñen los arrieros porque la niña es muy loca, y se matan los valientes por los besos de su boca. A todos hace caso la ley. Su firme creen y todos han probado su boca hechicera, mas nadie ha probado su amor de mujer. Y cuando alguno le entona algún cantar atrevido referente a su persona, ella con tono bravío este fandango pregona. Allá, ole. Se espantan de mis pecados, todo el mundo a mí me condena, y de mis pecados se espantan, más pecó la Magdalena. Hicieron santa cuando vieron que era buena. Llegó hasta la venta un día un serrano de Aracena, a dominar voy tu orgullo y a unirte a mí con caer.
pena, pa' que vivas a mi vera, como esclava y soberana. Se bebió un vaso de vino y llevóse a la serrana, oyendo en la frase de hermoso arrogante, rendía y sumisa con él se marchó. Y al cabo del tiempo de ser ya su amante, de nuevo a la venta sin él se volvió. Y hermoso que la quería al ver su carne morena, que a los otros ofrecía atormentado con la pena, este fandango decía. Oye, yo quería decir que un ole para el cuadro de baile que estamos teniendo también. Por supuesto. Un aplauso muy grande. Ahora, ahora los agradecimientos. Y el serranito. Llegados a este punto, me gustaría agradecer al excelentísimo Ayuntamiento de Aracena por apoyar este proyecto desde el principio. Al teatro y a sus técnicos que siempre están pendientes, a Radio Sierra de Aracena y a Tele Aracena por informar y dar a conocer el concierto. Gracias a todos los componentes de la banda de música de Higueira y en especial a su director Matías, por tanta ilusión y su buen hacer, por apoyar a mi padre siempre desde el primer momento, por acogerlo y prestarse a todo lo que le reinaba en la cabeza. Gracias a la Peña Flamenca por seguir siempre al lado de las locuras de mi padre y por apoyarlo en cada decisión, por participar una vez más y hacerlo todo tan bonito. A Maricruz y a sus niñas, por embellecer siempre el espectáculo con sus movimientos, derrochando arte y pasión en cada tablao que pisa. Todo esto en nombre de mi padre. Y siguiendo en su nombre, gracias a Fernando Palacio, gran profesional de la fotografía conocido por todos, muy amigo de la familia y que no dudó ni un momento en ponerse a trabajar en el cartel anunciador de este concierto. A nuestro amigo Juli Moya, por tender su mano siempre que lo necesitamos, encargándose de todo sin dejar atrás ningún detalle. A su nieta postiza, Alessia, que la aguanta toda la perrería. A mi madre, su mujer, la mejor del mundo, que apoya y vive con su familia cada nueva etapa y cada experiencia que nos va llegando. A su hijo Luis, que siempre colabora y ayuda mostrando sus capacidades musicales y su aprendizaje de tantos años para que todo salga bien. Y no podemos irnos sin mencionar especialmente a Ricardo y Margar, componentes de la Peña Flamenca, que por motivos personales esta noche no han podido estar con nosotros. A todos los presentes, nuestro más sincero agradecimiento. Y para agradecimiento también queremos
música de un detalle. Agradecimiento a la banda de música de Higuera de la Sierra y en especial a su director Matías por su colaboración en el concierto flamenco Entre Notas y Compás. Por su colaboración. Todos fueron. Y por supuesto a Maricruz. Y por supuesto, tu gloria no ibas a ser menos, que te lo mereces por lo artista que eres. Buenas noches a todos, muchísimas gracias por estar aquí. Es un placer veros en este teatro y ya nosotros hemos hablado lo que teníamos que hablar y ya saben ellos lo que piensan de cada uno de vosotros. Pero hoy quería hacer una pequeña reflexión, no me quiero extender mucho, pero cuando hablamos de grandes músicos siempre pensamos en gente que no podemos ver físicamente y ustedes están demostrando hoy que con vuestra presencia aquí sí que valoramos muchas veces a los músicos que viven al lado nuestra, viven cerquita, hacen cosas y están escribiendo historia. Porque nosotros como banda municipal de Higuera de la Sierra estamos muy agradecidos en que Luis pues, nos presentara este proyecto. Queremos agradecerle y dejarlo también en el recuerdo un pequeño detalle por todo lo vivido, por dejarnos hacer historia a tu lado, porque eres leyenda y queremos seguir disfrutando de ti muchísimo tiempo. Muchas gracias, Luis. Traicionó. Palabra de fe.
pedirle perdón por una traición, por una traición. Fui para ti como otra flor que adornó tu jardín, que se marchitó porque el calor que le daba era sobrado de amor. De mujer que lleva el viento, que lleva el viento, suspiro de mujer que lleva el viento, suspiro de mujer que lleva el viento, que lleva el viento, hasta el hombre que roba su pensamiento, hasta el hombre que roba. Anda perdido en los mares, anda perdido en los mares, el niño que tú querías, anda perdido en los mares, buscando a tu persona un tesoro de corales. Escríbele al marinero, escríbele al marinero, escríbele al marinero, en el papel de la fuma con la tinta de los cielos. Y que tu carta le llegue, y que tu carta le llegue, y que tu carta le llegue entre los dedos del viento cuando menos se lo esté. Por la sierra de Aracena, en mi cuerpo un paraíso, por la sierra de Aracena, en mi cuerpo un paraíso, por la sierra de Aracena, por la sierra de Aracena, una alfombra de colores al llegar la primavera, pregonera y cruz de mayo y también carnavalera. Aguardiente y mostrador de taberna, donde el fandango ha nacido, en mi vuelo la plegaria, el marisma y el rocío. Thank you.
traicionó. Fue tu querer el que a mí me traicionó, el que me hizo soñar y llorar. Que fue tu querer, que fue tu querer. Solo lloré buscando un beso de amor, una palabra de fe y perdón, por una traición, por una traición. Fui para ti como otra flor que adornó tu jardín, que se marchitó porque el calor que le daba era sobrado otro amor. Por la sierra de Aracena, en mi cuerpo un paraíso, por la sierra de Aracena, en mi cuerpo un paraíso, por la sierra de Aracena, por la sierra de Aracena, una alfombra de color.